aga aplaus Juhani Kautale, kes võitis 12-6. Jürgi Aukio, Eesti track race'i väga palju arendanud, õpetanud meie inimesi, erinevad autosid näidanud. Nii et väikene valijandi väljasuretus, tegemist on 1964 aasta sellel ajal eesusele e-madiks. Loomulikult on seda ainult tagad iimad ja katuse plekk on järgi jäänud kuma plastik ja uud. Suhtkindel on ka see, et 9 sekundi aega me siis näeme. Ma julgen, loostage, et tuleb 8-9. Jürgi on see mees, kes kunagi ei jäta kaasi vajutamata, kui võimalik on. See auto 7,7 sõitnud ja Jürgi veel ei tea, kui ohtlik see on. No vaatame, masin millegi pärast ei taha väga koostööd teha. See on valijantide häda. Nad ei tahagi koostööd teha, aga sõidavad juba hästi. Saame ka kohe näha, tema näeb meil tooloma raja peale. Pakun välja, mäevaata üks kiiremaid autot. Sõidab 11,8 ja taab Pärtel midagi öelda, meie Eesti legend.